Chini media takuk sangna tini mani jeng oro press meet khanya hne chini o press meet khaitini o tongo advisory chairperson TWF ni borom ganang je bokok okra Pabitra Bhakti Jamatia taibo tongo chini norok saimano tabuk bo TWF Central Committee punango gothon khaijagyako haipano chini committee agi bo tongmani ba ex mano chini ex vice chairperson tongo ex vice president tongo chini TWF ni advisory committee o katal committee ni adongjak snamjaka chini bokok Gautami Rai chini ex secretary kam cashier chini bokok Budul Lakshmi Dev Burma tai chini secretary tai botongo bokok Sibanjali chini oro district ni bokok chongbo tongbayo bokok Nupur song tai jotono no ang o sarik salkachang ni jarao norokno belai hambai tini norokno maringmani karon khai haise bwskang December ni 21 tarik chini tring bisi katal noi jeng bisi burum no palailai tonglayo taklai ni tring bisi katal hingkai obo hai chini khumulungo jeng TTA ADC ni administration torok theke tring bisi katal palaina thangui tongo o tring bisi katal palai thini o bishesh khlaiui chini TWF rokno kaisa samung berjakha o samung bermani wngkha jeng bwrwi rok ba buma rok ba jehetu jeng songui mamui songui bwsabwti rokno chario khano obo haino jeng tring bisi katalo jengno food festival chini tiprasani chamung ni baniya khainani bagui jengno berjakha aboni bagui o tiprasani baniya tiprajuk rok baniya khainani thangui tongo chini khumulungni syndicate ground o arono tring bo wngnai jeng TWF rokno 10 ta stall rijaknai wngkha o 10 ta stall o jeng jehetu sara Tripurani jotto block committee no jeng ringdi malia karon chini zonal tai sub zonal level o haino tring kaijaknai ba hasalni bokok chong borokni janjani amchaio no janjani zonal sub zonal no borok participate khlainai aboni bagui jeng jara khumulung gana gini ni chini bokok chongno tui no tai chini central committee tui no jeng aro food festival khlaijaknai o food festival o chini tiprasani changmung jeng je chini pengui chamani hangui chamani sogui chamani oborok bebak no manthoknai aboni bagui ang jara o nai tongnai ani khajani takuk tai bokok chong okra chakra rokno ang obono koina muchungo phaidi jeng tring chini bisi katal no jeng jotto palailaiano tai khumulungo phaiui norok chini TWF Central Committee ni bokok chong food festival khaimani tiprasa chamungni baniya khaimano naiphaidi chaphaidi tai jeng bai jengno taibo phan bok phaidi jengno saos riphaidi chini chamung no jeng taibo kaham khlaiui baniya khaiui jeng bahaino baniya kwrung khainani kwrung jeng hini hingjak manani chini chamung no jeng jotto jagano pisaui manani bagui jeng jotto ni thani no kobogo norok jotto phaiui chini chamung no chaphaidi tai o tring bisi katal palai thini bahaino norok jotto no phaibaidi hini norok no kobokjak taklani je edisi o tring bisi katal khaithaंनायmani obo ki edisi government bwkhaptida taklai je tring khainani thang tongo abo chini ADC administration ni torop theke no khlaijaknai aro tai protek sub zonal o bahaino khlaidi hini nirdesh rohoka protek zonal sub zonal o tring khlaijak tongo।